Ah, mangkonyo dimasuaki tangguang, jan tangguang-tangguang. Ah, masuak ka dalam. Ah, tu ado tacampak bae lah. Nah. Ah, baa tu lai. Ah, mailak tu. Nah. Ah, ko. Ko nan angkuahnyo lai. Patah dia. Ha, bajang patah. Ha, lapuak tu. Ha, bajang lapuak. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi channel Cahaya Alam. Saat ini kita berada di perguruan Silat Kumango. Silat Kumango di Pakan Senayan. Kita bersama Pak Wu Siman. Beliau bagala Datuak Rajo Nan Sati. Ko cako Abang ni batanyo, dari umua barapo baraja silek wak Minang tu? Umua 15 tahun. 15 tahun tu. Saketek, saketek aku. Di saran dek urang gaek. Ah, saran dek urang gaek. Ah, kalau cukuik dek urang gaek, sakali manyarah ka guru. Masa tu kalau cukuik sakali urang gaek, apo? Iyo. Apo? Iyo. Langsung lah, langsung lah. Jadi kini, yang baraja tiok malam minggu yo, Pu? Iyo, malam minggu. Malam minggu hari kadangnyo hari nan ditentukan malam minggu. Nan kadangnyo ndak malam minggu, ndak urang tunggu aja. Karano awak, awak mau pintu terbuka tu siang malam. Tapi nan rutin nan kadang itu malam minggu. Malam minggu. Dan anak-anak tu yang sebaiknyo sekolah, sekolah, yo. Yang taganggu lah sekolah-sekolah, yo paralu lah iko, yo paguno lah. Iko paralu indak paguno yo. Sekolah tu paralu nah. Sekolah mangaji tu paralu. Iko yo paguno lah. Silek awak ko apo namo ko? Kumango, silek Kumango. Ah, silek Kumango tu. Ah, itu ko Abang lah yo nio baraja pencak-pencak udang ko, langkah silek ko. Deh, nak. Oh, tak ulang ko. Ya. Ah, kuat ni. Ah. Ah. Ya. Ah. Arti ko, ko awak mintak sambah, mintak maaf ka urang nan basamo. Mangko diambiak saparuah. Ah, ko awak jalan ka ateh. Ah, iyo. Sudah tu diturun ka bawah. Ko mananduannyo awak tunduak pado Allah. Iyo. Nah, iyo. Sudah tu awak belok ka nyak lai. Belok ka nyak. Nah, ko kalau diambiak saparuah dah tadi. Ni diambiak lah saparuah ni. Baca tu juo baliak. Ha. Iyo. Ha. Bao ka dado awak. Bao ka lubuk ati, atinyo isinyo. Iyo. Lah, sudah tu awak tagak sinan. Ha, kuat. Lah. Iyo. Ha. Buah langkahnyo, buah langkah partamo. Ha. Ha. Ah, salanjutnyo lai. Ha, ko awak tagak sinan yo. Iyo, ko. Ha. Aja tunggu tinju. Ha, bilang kamari. Ha. Ya. Ha, bawa caro main itu. Ha, ulang baliak. Ha, susu ko. Ha, ko juo. Ha, ko juo. Yo. Nah. Ha. Terus, den simbek ko ang lai. Iyo. Ah, buang ka nyak, tapi ndak ang tunjuaknyo kaki ang lai. Nah. Eh, mari. Ah, iyo. Ndak ang tunjuaknyo kaki ang lai. Iyo. Ah, iyo. Nah. Nah, ha. Ha. Ha, tu kan, sipia kaki ang cak lain. Iyo. Ha, ko baliaknyo. Ya. Jadi, iko ka, tangan iko pun nan ka diingek-i. Yang kita lah, iyo. Ha. Urang malapeh kaki iko, sabananyo iko nak iyo. Iyo, iyo. Nah, iko nyo kakian. Iyo. Nah. Ha. Ah, mangkonyo dimasuaki tangguang, jan tangguang-tangguang. Ha. Ah, masuak ka dalam. Masuak. Ah, tu ado tacampak bae lai. Iyo. Sikuko ado ka main ko nyo ado cegos ko cak lain. Iyo. Tu tapaso darah ni, dia nyak, untuk lai ko kian nyo. Nah. Ha. Ah, baa tu lai. Ha, mailak tu. Nah. Ha, ko. Ko nan angkuahnyo lai. Patah dia. Ha, bajang patah. Ha, lapuak tu. Ha, bajang lapuak. Ha? Iyo, kanai dah. Ndak. Ah, baa dek manangkok lai. Ah, ko nan barang mati ka tangkok. Ah, tu mati namo. Ah, baa barang iduik nan ka tangkok. Ah, ko ha. Ah, bayia dah cak lai. Ah, ko ha. Kan ado dapek nan ciek dah. Ndak diwakili apo, eh? Ah, tu. Tu gunonyo kilik-kilik. Iyo. Jadi, nyo barang mati nan bisa dikabek. Iyo, iyo. Barang iduik kan ndak namuah dikabek. Ah, ndak namuah dikabek deh. Lai tacacah. Ha, ko ha, bagian ha. Ha. Den caliak ka nyiak ha. Atu ado foto rasul lah. Ah, tu nan dikato rasul. Ha, ko ha. Dapek kan? Ha. Tu nan rasul ko, eh? Ah, tu nan rasul. Anak dia bukan, eh? Iyo. Satu umpamo ko agak dakok. Iyo. Dah. Ha, ko ado lagi ka nan caliak ka nyiak. Iyo. Ha. Ha, ko ha. Iyo, iyo, iyo. Ha, bayia siko. Ha, ko ciek lai. Ha? Ha, ko sudah yo lai. Ha, sudah lai. Ha, ko. Dah. Ha. Ha, ko, oke. Ha, baru awak duduak lah baliak. Mintak sambah lah, tak ado kanai urang banyak. Ha, iyo. Dah.